Адӕмӕн раарфӕ кӕнынӕн хицауады уӕнгтӕ дӕр президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй ӕрбацыдысты нӕ горӕты сӕйраг фӕзуатмӕ. Президент раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ног 2002 азы цытӕн ӕмӕ банысан кодта, ацы аз нӕм ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. 2020 год будет еще более насыщеннее, чем 2019. У нас много мероприятий, как праздничных, хороших, добрых, так и дат, которые нельзя забыть. И чтобы каждый год мы Новый год встречали еще с большими достижениями, еще с большими успехами, и чтобы мы все здесь радовались и жили в мире и взаимопонимании. С новым 2020 годом! Ура! Алкӕмӕн дӕр Ног азы бӕрӕгбон баст у рӕсугъд ӕмӕ бӕллиццаг фидӕнимӕ. Ног азы адӕм иуылдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц хорздзинадмӕ. Алкӕй дӕр фӕуырны, ӕрбалӕугӕ аз сын кӕй балӕвар кӕндзӕн хуыздӕр цард, кӕй сыхӕст уыдзысты сӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ бӕллицтӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ног 2002 азы дарддӕр дӕр цыдӕр куыст цӕудзӕн нӕ республикӕйы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Бӕрӕгбонон атмосферӕ иузӕрдионӕй никӕй ныууагъта. Иу ныхасӕй, ногазон ӕхсӕв республикӕ арвыста ӕхсызгон тӕлмӕнтимӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн аз дӕр хъуамӕ арвита райзӕрдӕйӕ. Бязарты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.